أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин бугюн мунда жыйгъан саялы, бугюн мунда жыйылмагъа бизге себепни Къуран этген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Бугюн бир гиччирек, биз жыйылмакълыгъыбыз гиччирек буса да, амма тек Аллагьны янында бек уллу байрамдыр бизге. Гьар кимге, айрыча Къурангъа чыкъгъанлагъа ва бизин юртгъа да байрамдыр. Неге тюгюл эсе де, юртда Къуран охуйгъанлар кёп болса, Аллагьдан гелеген берекет, Аллагьдан гелеген рагьмат, Аллагьны рагьмат малайиклери гелмеклик кёп боладыр. Къуран охумакълыкъ савлагъа да рагьматдыр, дюньядан гетип къабурлардагъылагъа да рагьматдыр. Кёп адам Къуран охумакъ. Къуран охумай къоймакъ, кёп адам Къуранны билмей къоймакъ, о бизге, барыбызгъа да бир гиччи, гиччи тюгюл, уллу азап йимик, наказание йимик. Гьар уьйде Къуран охулмагъа герек. Шогъар ишлеме герекбиз биз барыбыз да. Къуранны гьакъындан кёп сыйлылыкълар бар, сиз барыгъыз да эшитгенсиздир ону гьакъындан. Къуранны охумагъа бизин юреклеге сююв салагъан, бизин юреклеге, муна сизин йимик оьмюрде, возрастда къаст салагъан, цель салагъан не затдыр? Бир гьадис бар. Шо гьадисге барыбыз да шону юреклерибизге салып, шо гьадисге гёре яшамагъа герекбиз барыбыз да. Гьали бизин барыбыз да, менден башлап, гиччилер, уллулар, барыбыз да не болма сюебиз? Лап да яхшы адам болма сюебиз. Лап да сыйлы адам болма сюебиз. А кимдир лап да яхшы, лап да сыйлы адам Аллагьны янында? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Сизин арагъызда лап да яхшысы, Аллагьны янында лап да сыйлысы Къуран охуп уьйренгенлер ва башгъалагъа уьйретгенлер. Муна шу гьаригизни юрегигизде болмагъа герек. Гьали сиз баригиз де, яшлар, Къуранны уьйренмекни ёлундасыз. Бираз зат оьсгенде, Къуранны, гьали янгы Къурангъа чыкъгъансыз. Сизин борчугъуз гьали Къураныгъызда махражыгъызны тюзлемеге, гьарпланы айтагъан кюйню, сизин тажвидигизни тюзлемеге. Сонг бары шу ёлну чыкъгъан заманда сиз экинчи пайын этме герек шу гьадисни, башгъаланы Къурангъа уьйретмеге герексиз. Бизин умметни Аллагьу Таала Къуранда бир нече ерде макътагъан, не деп айтып? Яхшылыкъгъа чакъырагъанлар, яманлыкъдан токътатагъанлар деп айтып. Къуранны охутмагъа кимни борчудур? Уьйретмеге имамны борчуму? Тюгюл. Яда бир межитде салынгъан муаллимлени борчуму? Тюгюл. Кимни борчудур Къуранны яймакъ, Къурангъа сюювню яймакъ? Гьар бусурман адамны борчу. Гьар бусурман адамны борчу. Англадыгъыз чы? Гьали сиз юреклеригизге салмагъа герек шу гьадисни. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта: сизин лап да сыйлыгъыз арагъызда ким Къуранны охума уьйренген буса ва башгъалагъа уьйретген буса. Сиз гьали къаст этигиз уьйренмеге ва уьйретмеге. Ким билмеге сюе буса, Аллагь мени сюемикен, сюймеймикен, шо адам къарасын, Къуран манга аралыгъы нечикдир. Эгер сен Къуранны сююп, Къуранны сагъынып, гьар заман Къуран булан турма сюе бусанг, Аллагь сени сюедир. Эгер сен Къуранны сюймей бусанг, Къуранны гьайын этмей бусанг, сен де Аллагьны сюювюнден бираз арексен. Шондан сакъ болмагъа герекбиз барыбыз да. Гьали сизге бир-эки гьадислер айтайым Къуранны сыйлылыгъыны гьакъындан. Сонг сизге оьзюмден китаплардан жыйгъан бир-эки советлер бережекмен. Сиз яшавда шоланы алып юрютмеге герек. Гиччилеге де, уллулагъа да. Мунда айтылажакъ чакъы бары гьадисде, китапларда алынгъан бизге советлер де биринчилей магъа озокъда. Сонг барыбызгъа шону тутуп юрюме герекбиз, дюньяда, ахыратда талайлы болмакъ учун. Гьали гюллев деп айтагъан зат экенин билесиз чи, завидовать этмек. Къара, онуки нечик арив, меники де шолай болгъай деп айтып, эки адамны завидовать этме ярай, эки адамны гюллеме ярай. Бириси кимдир? Аллагьгъа инангъан, намазларын къылагъан, закатын береген, гьажны къылагъан бай адам. Оьзю байлыгъын оьзюне жыймай, оьзюне тюзмей, оьзюне гьар гезик янгы зат алып турмай, Аллагьны ёлуна, бусурманлагъа кёмек этмек учун, Аллагьны динин гётермек учун яягъан адам биринчиси. Экинчиси кимдир? Олай адам оьзюне Аллагьу Таала Къуранны охумагъа, Къуранны сюймеге имканлыкъ берген, шо да Къуранны гюндюз де, гече де имканлыгъы болгъан заманда, возможности болгъан сайын юрютюп тура. Шу эки адамны гюнлемеге ярай. Гьали биз барыбыз да бай болмай къалып болабыз. Сиз гёргенсиз, эртенден ахшам болгъунча ишлейгенлер кёп бар, тек оьзлер бай болуп болмай. Аллагьу Таала сюйгенлеге бере байлыкъны, сюйгенлеге бермей. Амма тек сиз гьали барыгъыз да Къуранны ёлуна тюшгенсиз, барыгъызны имканлыгъыгъыз бар Къуранны охуп уьйренмеге. Ва олай адамлардан болмагъа, оьзюн башгъалар къарап, «Ва, шогъар ошажакъ эдим. Къара бу адамгъа, Къуран охуп бола, гече де охуй, гюн де охуй, шогъар ошажакъ эдим», — деп айтмагъа ярайгъан адамлардан болуп болабыз. Дагъы да бир гьадис, бир нече гьадислер охуюм, заманыбыз кёп гетмеген кюйде. Гёрегиз, сиз ялкъма къайдагъыз. Гьадислерден ялкъмагъа ярамай, агьамият берип тынглагъыз. Гьали биз иманыбызны гечгенбиз чи барыбыз, основы религияден, столпы имана. Шондан бириси бар къыямат гюнге инанмакъ. Къыямат гюнге инанмакъ тюгюлмю? Къыямат гюн бек къыйынлы гюн болажакъ. Аллагьу Таала Къуранда кёп ерде ону гьакъында айта. Къыямат гюнню гьакъындан. Къыямат гюн болгъан заманда бар адам къыйналажакъ иссиликден, бар адам къыйналажакъ къоркъувдан. Неге къыйналмасын? Гьар адам этген гюнагьы саялы, къылмай къойгъан, артгъа салгъан намазы саялы, яда буса айтгъан ялгъан сёзю саялы, башгъа гьар этген яман иши саялы жавап бермеге тарыкъ Аллагьны алдына, жавап берип де болмай. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Шо къыйынлы къыямат гюн болгъан заманда Къуран сизге шафаат этип, кёмекчи болуп гележек», — дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам айта: «Сиз Къуранны охугъуз, — дей, — къыямат гюн болгъан заманда Къуран сизге шафаат этме гележек». Шафаат деген не затдыр? Ал Къуран Аллагьу Тааланы алдына айтажакъ: «Гьей Есим Аллагь, шу Агьмат мени охуйду, шу мени сюеди, гечелер мени булан турады, гюндюз мени булан турады, шону жагьаннемге салып къойма да, шо этген гюнагьларын геч де», — деп тилежек. Гьали бизин заманда кёп гюнагьлар яйылгъан. Биз къутулма сюе бусакъ, муна шулай затланы тутма тарыкъбыз. Къыямат гюн болгъан заманда Къуран гелип айтажакъ: «Гьей Есим Аллагь, шо гиччи заманында башгъа яшлар ойнайгъанда, шо межитге гелип Къуран охума уьйренеди. Башгъа яшлар башгъа ерлеге барагъанда, о межитге геледи. Башгъа яшлар охумайгъанда, о охуйду. Башгъа яшлар телефонда турагъанда, о Къуранда турады. Шо яшгъа жагьаннемге салма да», — деп Аллагь тилежек. Шолайлардан болмагъа герекбиз барыбыз да. Шолайлардан болма къаст этме тарыкъбыз бугюнден тутуп. Сиз къарамагъыз, мен гиччимен, магъа ярай о ерлеге бармагъа, булай ишлер этмеге, гьарам ишлени айтып, бирде де ойлашмагъыз. Къуран яда шолай айтажакъ бизге гелип, жагьаннемге гийиртип къойма деп, яда буса гелип айтажакъ: «Гьей Есим Аллагь, шо мени охумады, шо мени ташлады, шо мени сюймеди. Юртда дарслар да барды, муаллимлер де барды, бар имканлыкъ барды Къуран охуп уьйренмеге, амма тек шо не этди? Оюнлагъа юрюдю, телефонда турду, ана-атасы тынгламады, шогъар сен азап бер», — деп тилежек Къуран. Ондан сакъ болмагъа тарыкъбыз барыбыз да. Шондан сакъ болмагъа тарыкъбыз барыбыз да. Ва Къуран охуп билмек, Къуран охуп билмек бир уллу хазна йимикдир. Хазна не затдыр? Бир уллу клад йимик адамгъа. Гьали къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Гьар охугъан гьарпына 10 зувап бола», — деп айта. Бир зувап да болмай, 10 зувап бола. Сиз гьали Къуранда экинчи сура Ал-Бакъара. Бакъараны биринчи аяты башлана: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим, алиф лам мим». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, шу гиччине аятны айтып, шуну охугъан адамгъа 30 зувап бола дей. 30 зувап. Зувап деген затдыр, сагъа Аллагьу Таала 30 яхшы амал этгенге женнетде ниъматлар бережек. Сени 30 гюнагьынгны гечежек. Сени 30 даражангны оьзюню янына гётережек. Уьч гьарп охугъан саялы. Гьали сиз ойлашып къарагъыз, сиз бир страницаны охуйсуз, муаллим айтгъанда, 11 керен. О бир страницада нече гьарп бар? О гьарп саялы гьарисине 10 зувап гелген заманда Аллагьны алдында нечик уллу зувап къазанасыз сиз? Тюгюлмю? А Къуран охуп болмайгъан адам сиз къазанагъанча къазанып боламы? Болмай чы Къуран охуп болмайгъан адам. О саялы бу бек уллу хазна сизге де ва сизин аталарыгъызгъа да. Сизин мунда йибереген, сизин охутагъан муаллимлеге де. Къайсы ата оьзюню яшын йиберип Къуранны охутса, шо яшы Къуран охугъан сайын, Къуран охуп тургъан чагъы заман, оьзю сав чагъы да, оьлген заманда да зувап гелип туражакъ. А о яшы муаллим болуп къалса, башгъаланы Къурангъа уьйретсе, нече адамны уьйретсе, шонча адамны зувабы гележек. Англадыгъызмы? Сиз гьали боласыз оьзюгюзге де уллу ахыратда хазна онгарып, оьзюгюзню ата-анагъызгъа да. Оьзюгюзню ата-анагъызгъа да. Англашылды чы? Шогъар къаст этигиз барыгъыз да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, гьали бизин бусурманланы хасиятыбыз болмагъа тарыкъ бар затда. Не зат болмагъа герек бизин хасиятыбыз? Гиччи затда токътап къалмакъ тюгюл. Биревню де ярамай ойлашмагъа. Сиз агьамият берип тынглагъыз, яшлар. Биревге де ярамай ойлашмагъа. Мен «Ваддугьа» ерли охудум, магъа таман деп. Бирде де ойлашмагъыз. «Амма» жузну охудум, таман деп ойлашмагъыз. «Табарак» жузгъа ерли охудум, таман деп ойлашмагъыз. «Ясинни» охуп боламан, таман деп ойлашмагъыз. «Кагьфны» охуп боламан, таман деп ойлашмагъыз. Савлай Къуранны охуп боламан, таман деп ойлашмагъыз. Савлай Къуранны гёнгюнден билгенде де таман тюгюл. Бусурман адам шолай турмагъа тарыкъ оьзюне. Магъа бирде де таман тюгюл. Мен къаст этмеге тарыкъман оьлгенчеге лап да уллу даражагъа гётерилмеге. Англадыгъыз чы? Гьали сиз бугюн башлагъансыз «Амма ятасаалун» деп китапдан къарап охумагъа, тангала гюн сиз любой ерни Къуранны ябып, охуп болагъанлар болмагъа герексиз. Шолай ният салыгъыз юреклеригизге. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: «Икъраул Къуран». Сиз Къуран охугъуз, дей. «Фа инналлагьа таала ла юаззибу къалбан ваал Къуран». Гертиден Аллагьу Таала азап бермейдир, наказание бермейдир олай адамгъа, оьзюню юрегине Къуран жыйылгъан. Англадыгъызмы? О саялы гьаригиз оьзюгюзге къаст салыгъыз Къуранны гьафизи болмагъа деп. Амма тек гьар адамны яшаву бир йимик болмай. Гьар адамны яшаву бир йимик болмай. Бир-бир адамлар уже уллу болгъан, Къуранны савлай гёнгюнден уьйренип болмай. Бир-бир адамланы ата-анасы айта, яш мадрасагъа сюемен, гьафиз школагъа сюемен, ата-анасы нете, ал медицинскийге сала, юридическийге сала, башгъа тюрлю ерлеге сала. Сонг яшы онда охума тарыкъ, ярты къала, шо гьакъда шо ерде нетмеге тарыкъ герти бусурман адам. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Инна гьазал Къуран маъдубатуллагь, фаман дахала фигьи фагьува аминун». Бу Къуран, дей, Аллагьу Тааланы бир чакъыргъан стол йимик, дей, къурулгъан стол йимик, дей, Къуран. Ким шогъар гирсе, шо Аллагьу Тааланы защитасына, аманына болажакъ, дей. Сонг шунда айта, шу Къуран Аллагьу Тааланы шо чакъырылгъан стол йимик деп не учун айтгъан? Алимлер айта, гьар ким оьзю болагъанча къадар алсын, дей. Сен савлай Къуранны охума къастынг бар сени, амма тек сен болдунг гиччинев затны уьйренме. Шону уьйрен, дей. Сен Къуранны мен болмайман деген бирде де токътама. Бирде де токътама. Сен нечакъы боласан, шончакъы ал. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, олай юрек, оьзюню ичинде Къурандан бир зат да ёкъ, бузулгъан уьй йимик, дей. Бузулгъан уьйде бирев де яшаймы? Бузулгъан, къалкъысы ёкъ, тамлары авгъан уьйде бирев де яшамай чы. Шо кюйде юрекде Къурандан бир зат да ёкъ буса, шо юрекде иман да яшамай. Англадыгъыз чы? О саялы гьар ким нечакъы бола. Боламысан савлай Къуранны уьйренип, уьйрен. Боламысан бир Амма жузну уьйренип, уьйрен. Дагъы болмайсан, шо Амма жузну уьйрен. Боламысан Ваддугьа ерли уьйренип, шону уьйрен. Боламысан янгыз Къуранны охуп уьйренип, шону эт. Къуран бизге, барыбызгъа да гелген Аллагьдан рагьмат. Гьар ким оьзю болагъан чагъыны алмагъа герек. Амма тек алмай къоймагъа ярамай. Гьали китаплардан алынгъан бир-эки пайдалар бизге яшавубузгъа алмагъа герек. Гьали ойлашып къарайыкъ. Алимлер китапларында кёп эсгере Къуранны гьакъында айтагъаны. Къуран Аллагьны каламы. Къуран Аллагьны каламларыны арасында, китапларыны арасында лап да сыйлысы. Ва ким Къуран булан байлавлу болса, шо да башгъалардан сыйлы боладыр. Гьали кёп малайиклер бар тюгюл, малайиклени санавун бирев де билмей Аллагьдан къайры. Малайиклени арасында лап да сыйлысы кимдир? Жабрайыл малайик. Не учун о лап да сыйлысыдыр? Къуранны гелтирген кимге? Къуранны гелтиргенге. Пайхаммарлар бары да сыйлы адамлар, башгъа инсанланы арасында пайхаммарлар лап да сыйлы тюгюлмю? Пайхаммарланы арасында лап да сыйлысы кимдир? Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам. Не учун? Огъар Къуран тюшген. Гечелени арасында лап да сыйлы гече къайсыдыр? Къадыр гече. Не учун? Къадыр гече Къуран тюшген. Айланы арасында лап да сыйлы ай къайсыдыр? Рамазан ай не учун? Къуран тюшген кюнге. Сен сыйлы болма сюе бусанг, сен де оьзюнг атынг байла Къуран булан. Дагъы кююнг ёкъ сени. Къуран булан сени атынг байланса, Жабрайыл малайик сыйлы болгъандай, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам сыйлы болгъандай, бизин уммет сыйлы болгъандай, оьзюне Къуран тюшген, Къадир гече сыйлы болгъандай, Рамазан ай сыйлы болгъандай йимик башгъаланы арасында, сен де башгъаланы арасында сыйлы болажакъсан, Къуран булан оьзюнг атынгны байласанг. Гьали, яшлар, бек агьамиятлы ер. Къуран, Къуран булай простой зат тюгюл. Къуран простой зат тюгюл. Къуран бир уллу савгъат йимикдир. Къуран бир уллу савгъат йимикдир. Гьали булай бир мисал алайыкъ. Бар бир уллу пачаны уланы, мисал учун. Бар бир уллу пачаны уланы, оьзю атасындан сонг пача болмагъа герек. Мисал учун айтаман. Ва бар бир простой бир адамны уланы. Простой адамны уланы нете, орамларда чабып, ойнай, башгъа зат эте, пачаны уланы буса айрыча ерлерде тура, тюгюлмю? Бизде де шо кюйде. Юртну бары да, мисал учун айтаман, школда охуй юртда, байланыки буса шагьаргъа барып отдельно охуй. Тюгюлмю, шолай затлар бар. Неге? Гьар ким оьзюню уровенине гёре яшай. А бу дюньяда лап да сыйлы зат Къуран. Сиз яшамагъа герексиз, Къуран охуп болагъан яшлар, Къуранны уровенине гёре. Къуранны даражасына гёре. Гёремисиз, башгъа яшлар орамларда акъырып, къычырып кюлейгенни. Сиз кюлеме тарыкъ тюгюлсюз. Гёремисиз, орамда яшлар башгъа тарыкъсыз затлар этегенни. Сиз этме тарыкъ тюгюлсюз. Неге? Неге сиз тарыкъ тюгюлсюз? Неге тюгюл эсе, сизин Аллагь сыйлагъан Къуран булан. Сиз оьзюгюзню сыйлы тутмагъа тарыкъсыз, Аллагьгъа макътав этип, Аллагьгъа шюкюр этип. Оьктем тутмагъа тарыкъ тюгюл, Аллагьгъа макътав этип, оьзюгюзню сыйлылыгъыгъызны англамагъа герек. Адам ойлашмагъа герек: «Мен чю Къуран охуп болагъан адамман. Магъа тийишли тюгюл булай сёзлер айтмагъа, магъа тийишли тюгюл булай ерде болмагъа». Гьар ким шолай ойлашмагъа герек. Англадыгъыз чы? Къуран охуп болагъан адам да, болмайгъан адам да бир йимик яшамагъа ярамай. Сонг, Къуран деп айтагъан зат адамны къурдашыдыр. Гьали Къуранны сиз янгы башлап турасыз охумагъа. Алимлер айта, бу дин булан байлавлу любой зат, Къуран охумакъ болсун, илму охумакъ болсун, намаз къылып башламакъ болсун, ораза тутуп башламакъ болсун, яда буса бир гюнагь иш этип турасан, шону къойма башлама болсун, башы ону аччы бола, башы къыйын бола, любой затны, дин булан байлавлу. Амма тек сен Къуранны сююп охуп турсанг, Къуран сени бирде де сен оьзюнгден ялкъмайгъан, бирде де сени ташламайгъан къурдашынг болажакъ, ювугъунг болажакъ. Сен ялкъгъан заманда ачып Къуранны охужакъсан, Къуран сени ял табдыртажакъ. Сен пашман болгъан заманда ачып Къуранны охужакъсан, Къуран сени гёнгюнгню ачажакъ. Сагъа къыйынлыкъ гелген заманда, билмейсен не этегенингни, кимге барып кёмек тилейгенингни билмейсен, ачып Къуран охуйсан, Къуран сагъа енгиллик бережек. Къуран сагъа, гьатта сен авругъан заманда, Къуран сагъа дарман да болажакъ. Къуран сагъа бир лампа йимикдир. Къуран бир лампа йимик, гюн йимик Къуран. Шо Къуран сени яшавунгда бармыса, гюн нечик ярыкъ эте бизин яшавну, шолай ярыкъ болажакъ сени яшавунг Къуран булан. Къуран нюрдюр сагъа бу дюньяда яшавда да, ахыратда да, къабурда да. Гьали биз бу Къуранны мунча сыйлылыгъын эшитген заманда, Къуранны мунча сыйлылыгъын эшитген заманда биз не этмеге тарыкъбыз? Бар гючюбюзню салма тарыкъбыз Къурангъа. Бар гючюбюзню салма тарыкъбыз Къуранны охуп уьйренмеге, Къуранны сюймеге, Къурангъа гёре яшамагъа, Къуранны башгъалагъа етишдирмеге. Башгъалар, мисал учун, сен биревлер булан, яшлар булан олтургъансан, школада болсун, спортзалда болсун, орамда болсун, яшлар сен сёйлейген кююнге къарап, сен оьзюнг юрютеген кююнге къарап англама тарыкъ сен Къуранны сюеген адам экенни. Англадыгъыз? Сен сёйлейген кююнге, сен юрюйген кююнге, сен башгъалар булан аралыкъны юрютеген кюйге къарап англама тарыкъ сен Къуранны сюеген адам экенни. Лап да сыйлы ат адам алып болагъан бу дюньяда, шо да дюрдюр хадимул Къуран. Къуранны къуллукъчусу. Къуранны сен оьзюнг охуйсан, башгъалагъа етишдиресен, башгъаланы тюзлейсен, башгъаланы чакъырасан, шо лап да сыйлы атдыр бу дюньядагъы. Шогъар къаст этме тарыкъбыз барыбыз да. Сонг да Къуранны бу бар сыйлылыгъын алмакъ учун бизге эки зат бар. Лап агьамиятлы эки зат бар. Яшлар, агьамият берип тынглагъыз. Агьамият берип тынглагъыз барыгъыз да. Къуран булан байлавлу лап агьамиятлы эки зат не затдыр? Биринчиси, сен Аллагь учун болмакълыгъынг, ниятынг. Экинчиси, сени Къурангъа бакъгъан янда сюювюнг болмакъ. Аллагь учун болмакъ деген не затдыр? Сен Къуранны охумайсан, сени гьакъынгны бирев айтсын учун: «Къара, бу нечик арив Къуран охуй», — деп. Сен Къуранны охумайсан, сени гьакъынгны айтсын учун: «Бу Къуран охуйгъан яш», — деп. Сен Къуранны охумайсан, сагъа бир кагъыз берсин, бир савгъат берсин, сени о саялы тюгюл. Сен Къуранны охуйсан не учун? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ким Къуранны охуса, шо адамны Аллагь сюе. Ким Къуранны охуса, шо адамгъа Аллагьу Таала зувап яза. Аллагь шо адамгъа азап бермей. Аллагь ана-атасына зувап бере». Шолай затлар ман, ният ман охумагъа герексен Къуранны. Экинчи ерде, Къуранны герти кюйде сюймеге герексен. Къуранны герти кюйде сюймек деген не затдыр? Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ман агьабба шайъан аксара мин зикригьи». Ким бир затны сюйсе, шо затны кёп эсгережек, дей. Гьали оьзюгюзге булай пример учун къарагъыз. Спортсменлер, мисал учун, борьба булан машгъул адамлар. Олар нете бир ерде ёлукъгъан заманда сразу борьбаны гьакъындан сёйлей. Бир соревнованияланы гьакъындан сёйлей, бир чемпионатланы гьакъындан сёйлей. Яда буса футбол булан байлавлу адамлар. Олар нете бар, шо гьали мен спортну аламан, бизде яйылгъан саялы. Мировой спортсменлени билелер, мировой клубланы билелер, къайсы оюн болду, къайсы чемпионат болду, бар затны билер, шоланы гьакъында сёйлей. Неге? Шо затны сюеген саялы. А Къуранны герти кюйде сюеген адам нечик болмагъа герек? Къайда болса да Къуранны гьакъындан сёйлемеге герек. Къайда болса Къуранны правилаларыны гьакъындан сёйлемеге герек. Сени эки арангда болмагъа герек кимлер? Къуранны сюеген адамлар. Мисал учун айтайыкъ, биз англайгъан кюйде башгъа сёзлер булан. Мен сюемен Агьмат деген адамны. Мен сюемен Агьмат деген адамны. Мени ювукъларым буса, бары да ону вообще сюйме де сюймей. Мен бараман Агьматны гьакъына ойлаша туруп, мени ювугъум Агьмат. Булар буса Агьматны гьакъына вообще сёйлеме де сёйлемей. Мен айтмагъа къарайман, Агьмат булай яхшы адам, Агьмат булай, олар магъа тынглама да тынгламай. Олагъа интересно да тюгюл мен айтагъан зат. Мен олар булан туражакъманмы? Турмажакъман чы олар булан. Шо кюйде Къуранны сюеген адам да туруп болмажакъ Къуранны сюймейген адамлар булан. Англадыгъыз чы? Къуранны сюеген адам туруп болмажакъ Къуранны сюймейген адамлар булан. О саялы сиз Къуранны сюегенлер болмагъа герексиз оьзюгюз, Къуранны сюегенлер булан бирче де болмагъа герексиз гьар заманда да. Заманыгъыз болдуму, ачып Къуранны охумагъа герексиз. Заманыгъыз болдуму, Къуранны правиласын повторять этмеге герексиз. Заманыгъыз болдуму, Къуранны гёнгюнден уьйренген затыгъызны повторять этмеге герексиз. Ёлукъдугъузму яшлар ман, ювукълар ман, Къуранны гьакъындан, динни гьакъындан сёйлемеге герексиз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьакъындан сёйлемеге герексиз. Англадыгъыз чы? Гьали бир дагъы бир сиз барыгъыз да жыйылгъан ерли бир гиччи сизин борчугъузну айтайым. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Мени атым эсгерилме де эсгерилип биревлени арасында, шолар салават охумаса, шолар лап да къызгъанч адамлар», — деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О саялы биз любой мажлисде, сюйсек машинде олтуруп турагъанда болуп бир ерге барагъанда, сюйсек орамда болсун, сюйсек межитде болсун, сюйсек дарсда болсун, бизге эшитилинсе, айтса бирев арабызда Пайхаммар деп айтып, Мугьаммат деп айтып, биз барыбыз да къыйырыбыздагъылар эшитеген кюйде айтмагъа герекбиз не зат? Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Барыбыз да айтмагъа герекбиз. Мен айтдыммы Пайхаммар деп, барыбыз да айтмагъа герекбиз не зат? Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьар заманда да. Гьар заманда да. Ойлашып къарагъыз гьали. Школада олтургъансыз яшлар булан. Экинчи класс, уьчюнчю класс бар чы олай яшлар. И бирев айтды, динни гьакъында хабар гетди. Бирев айтды Пайхаммар деп. Сен буса саллаллагьу алайгьи ва саллам айтасан. Сагъа сорай, неге айтасан олай деп. Сен айтасан, мен Пайхаммарны сюеген саялы айтаман. Пайхаммарны къырыйында мен къызгъанч болма сюймеймен деп. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сен шолай этмеклигинг булан шо адамны Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сююп башлажакъ. Англадыгъыз чы? Гьар заман къайда эшитсегиз Пайхаммарны атын, айтабыз: саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къураны бар адамны яшаву нюрлю боладыр. Савлай яшаву. Къураны ёкъ адамны яшаву шо къарангы боладыр, адам оьзю англамагъан кюйюнде. О саялы гьар заманда да Къуран булан турма къарагъыз. Бек уллу сююнч бардыр олай атагъа, олай анагъа, яда олай муаллимге, оьзюню алдына яшлар Къуран охуп чыкъгъан. Сени яшынг Къуран охугъан буса, сагъа ондан уллу сыйлылыкъ ёкъ. Ондан уллу сыйлылыкъ ёкъ сагъа. Мен гьар заман ажайып болгъанман. Китап охуйгъан заманда да гёргенмен. Сиз барыгъыз да гёргенсиз видеолардан да спортсменлер сёйлейген затланы. Гьали мировой уровеньге етишген спортсменлер бар. Олимпийский чемпионлар бар. Олагъа сорай, булай уллу уровеньге нечик етишдинг сен деп. О айта, атам мени, дей, эртен уятып, школагъа баргъанча тренировкалар этдирте эди, дей. Мен ашайгъан ашгъа къарайды, дей. Мен къачан юхлайгъангъа къарайды, дей. Мен гюнде эки керен, уьч керен тренировка этдирте эди магъа. Мени бир ерлеге йибере эди, биревлер булан ябушдурта эди, гьар тюрлю затдан ябушма чыгъарта эди. Не учун? Мен шо спорт яндан мировой уровеньге етишсин деп айтып, дей. Яхшы, етишди о адам мировой уровеньге. Атасы оьлдю. Сени яшынг биревлени токъалагъан саялы, сагъа Аллагьны алдында зувап гелеми? Сени яшынг биревлени йыкъгъан саялы, Аллагьны алдында сагъа зувап гелеми? Яда буса сен биревлени токъалайсан, Аллагьны алдында сагъа зувап гелеми? Адамлар сагъа, сени гьакъынгдан айта: «Ва, чемпион болду бу, чемпион мира», — деп айта. Аллагьны алдында сен бир зат да тюгюлсен. Сен Къуранны юрютеген адам тюгюлмюсен. О саялы яшавну берген адам яшыны Къуран булан тарбияламагъа, эртен намазгъа тургъузуп айта: «Яшым, Къуран оху». Эртен тургъузуп айта: «Яшым, Къуран оху». Дарслагъа йиберип: «Яшым, Къуранны уьйрен, илмуну уьйрен». Гелген заманда не зат охудунг, нече охудунг? Олтур, уьйде де оху. Юхлама ятгъанча сен Къуран охугъанмысан? Къуран оху, сен уллу гьафиз болмагъа герексен деп айтып. Бизин заманда Къуран булан шолай мисал гёрсетеген яшлар да бар. Гиччи, 13 йыл, 14 йыл болагъан яшлар бар, олар уже уллу. Мен чакъы, менден бираз уллу яшлар бар. 13, 14 йыл болагъан заманда Къуранны гёнгюнден уьйренген етти де къираат ман. Етти тюрлю кюйде, етти керен муаллимлени алдына Къуранны гёнгюнден уьйренип битген. 13, 14 йыл болагъан заманында. Ва бир шейхни алдына охуп къоймагъан, бир муаллимни алдына, нече тюрлю муаллимни алдына охугъан. О адамгъа сорай: «Сен нечик уьйрендинг олай?» — деп. О не деп айта? «Атам», — дей. «Атам мени охутду, атам мени юрютдю», — дей. Гьали къарагъыз. Биревню яшы болду чемпион мира, биревню яшы болду гьафиз яда алим. Муну атасы оьлдю, бу адам дальше ябушуп тура яда дальше ябушма уьйретип тура. Бу адамны атасы оьлдю, бу адам дальше Къуран охуп тура, бу дальше Къуранны охутуп тура. Къайсы ахыратда бек сююнежек? Озокъда, Къуранны охутгъан. О саялы Къуран лап да сыйлы ян. Башгъа янланы алланып, башгъа янланы арив гёрюп, гёрегиз, алланмагъыз, не яшлар, не аталар. Алланмагъыз шу затгъа. Бу дюньяда сагъа гележек акъчалар да, сагъа гележек макътавлар да, бары да битежек сени уьстюнге топуракъ ташлангъан булан. А бу Къуран буса, ахыр къыямат гюн гелип битмежек. Къыямат гюнде сени бары да махлукъатланы алдына тургъузуп: «Къайда шо гьафизни ана-атасы? Шогъар таж гийиртигиз, шогъар корона гийиртигиз», — деп айтажакъ Аллагьу Таала гьафизни ата-анасына. А гьарамлыкъгъа уьйретген ата-ана не айтажакъ? «Къачажакъ, яшым гёрмегейди мени», — деп. Англадыгъыз чы не ёлну сайламагъа герек экенни. Гьали бек булай ахырда айтма сюеген агьамиятлы, асарлы сёзлер, биз шону англамагъа герекбиз. «نجح من نجح بالقرآن وخسر من خسر بالقرآن». Гертиден де утгъан адамдыр Къуран булан утгъан адам, гертиден де герти кюйде утдургъан адамдыр Къуран булан утдургъан адам. Шу затны англамагъа герекбиз. Герти утгъан адам Къуран булан утгъан адам, герти утдургъан адам Къуран булан утдургъан адам. Сен Къуранны алып, бу дюньяда утдуруп къалсанг, не байлыгъынг ёкъ, не авторитетинг ёкъ, сен Аллагьны алдында утдургъан тюгюлсен, Къуранны утсанг. Эгер сен дюньяда байлыгъынг да бар, авторитетинг де бар, башгъа бийлигинг де бар, Къуранынг ёкъ, дининг ёкъ, сен Аллагьны алдында утдургъан адамсан. Англашыла чы? Аллагьу Таала тавфикъ берсин айтылгъан бар затдан пайда алмагъа, биринчилей магъа, сонг баригизге де. Сизин баригизни ата-аналарыгъызгъа да. Аллагьу Таала барибизни де этсин Аллагьдан къоркъагъан алимлерден, динни гётерегенлерден этсин барыбызны да, я Аллагь. Ахырынчы гезик, яшлар, сизге барыгъызгъа да тилевюм, сизге барыгъызгъа да береген совет: Къуранны охугъуз, динигизни сайлагъыз бар ерде, динни уьйретмекни сайлагъыз бар ерде, динни гётермек учун ишлегиз гиччиден тутуп. Ата-аналагъа да уллу тилев: яшларыгъызны йиберигиз динни юрютмеге, динни гётермеге, динни охумагъа. Сиз бир де гьёкюнмежексиз, оьзюгюзню яшларыгъызны динни ёлуна уьйретсегиз. Альгьамдулиллагьи раббил аламин.